hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai. Batang berita ngalih hari tu, Opis Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh KPWK Sarawak mujur ngatur workshop dikena mansik sereta berati baru bantu ke diberi sida nyengkaum ari Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak enggau Opis Raban Indu enggau Ruang Bilik Sarawak. Menteri ba Opis Menteri tu Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, asil ari workshop nya endang dikena nyerenih lalu ngemuntangka pengawa meri bantu ngambika sistematik agi ungkup rayat nengeri tu. Madah maya aum media di Kuching kemari ku iya, workshop ke diatur 17 ngagai 18 Mac tu tadi mujur ngempuruka 22 ejensi perintah, ejensi luar enggau gerempung ukai dikuasa perintah NGO. Nambahka jaku iya, Datuk Seri Fatimah madah randau ke diulih ari workshop nya bekaul enggau chara mutar penanggul maya hari tu ke ditapi ejensi ti ngaduka bantu ngagai rayat. Iya madah bisi 10 bengkah bantu udah diperatika baru lalu disungkak manah agi, iya nya bantu beranak BIB, Pembiayaan Caruman Minimum i-Suri, Endowment Fund Sarawak EFS, Geran Khas Ninting Taun GTK, Institusyen Pelajar Tumu Nembiak Mit IPAKK, Kenyalang Gold Card KGC, Bantu Pemati BIK, Bantuan Khas Pesakit Tungkul Sengayuh BPBP, Bantu Berubat, Geran Lumba OKU enggau Geran Pemerkasaan NGO. Datuk Seri Fatimah mega nerang semua bantu nya udah dipejalaika kenyau ari 2018 nyentuk 2021 dikena Perintah Sarawak ngelempungka tating belanja rayat. Ba berita nangkan ke tu, Radio Televisyen Malaysia RTM ti nyadi stesyen penabur menua kenyau ari 76 taun tu udah ngayanka pemujur bejadi ketuju sereta nadai penanggul ngaduka tanggungpengawa seririh enggau pemansang teknologi penabur ke majak ngerembai. Berindik ari pekara nya, Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin ngarapka pengereja pengawa RTM mengkang ransing nambahka penemu baru enggau pengelandik nitihka ubah teknologi maya hari tu. Jadi dengan peranan RTM yang terus relevan dalam membantu menyampaikan maklumat dan agenda kerajaan kepada rakyat adalah menjadi harapan saya agar penyiaran stesen ini perlu meningkatkan ilmu pengetahuan dan kemahiran seiring dengan teknologi baru masa ini. Iya bejaku munyi nya maya dipebasa bejadi ke nyambut penumbuh RTM ke-76 di Miri empai lama tu tadi. Nambahka jaku iya, Datuk Seri Lee bela ngarapka RTM chakah nyungkakka pemanah program TV enggau radio sida ungkup semua tikas umur ngambi tetitihka ubah dunya lalu ulih besemekih enggau pemansang teknologi media rama maya hari tu. Nampung isi berita, Chairperson Kaunsil Direktor Asil Pengelandik Jari Malaysia, Datuk Rubiah Wang udah datai ngulu pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati MOU entara Gerempung Pemansang Asil Pengelandik Jari Malaysia enggau Malaysia Airlines Berhad di Kompleks Asil Pengelandik Jari Kuala Lumpur kemari. Pengawa nyain MOU nya diatur begulai Tuai Direktor Asil Pengelandik Jari Malaysia, Aididah Ibrahim enggau Tuai Pegawai Eksekutif Kumpulan Malaysia Aviation Group, Kapten Isham Ismail lalu dikemataka Sapit Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia, Datuk Seri Doktor Santara Kumar Ramanaidu. Maya nya Aididah ba jaku iya madah sempekat nya nyadika kelai penumbuh kaul ulah besaup asil pengelandik jari Malaysia enggau kompeni penerebai bilun dikena nyual, ngelaku sereta nempa awak ulih nyual produk menua tu ngagai tikas global. Ku iya ari tuju ke sebaka iya nya mai nama Malaysia ngagai renggat dunya, dua bengkah entiti nya bela besaup mantaika macham bengkah produk enggau program seni sereta main asal ti nyadika kelai tauka ikon ngagai Malaysia nengah produk asil pengelandik jari menua tu. Iya mega madah ulah besaup nya bela ngelaluka penatai asil pengelandik jari Malaysia nengah anak kompeni iya Syarikat Pemasaran Karya Neka Sendirian Berhad nyadi bakih dagang ke baru iya nya Journeyfy ke nyadi pelasar digital dagang temuai enggi Malaysia Aviation Group. Berita diteruska enggau lebih 4,000 pintu bilik ba serata nengeri tu deka nerima pemeri ari program Kasih Ramadan ke diatur Tabung Baitulmal Sarawak TBS ungkup taun tu. Manager Besai TBS Datu Abang Mohamad Shibli Abang Mohamad Naili madah, program nya sebagi ari program tambah ke diatur TBS dikena beberika bantu ngagai raban kurang penatai pemisi sekumbang bulan Ramadan tu. Ini merupakan salah satu daripada uh, tambahan kepada uh, bantuan-bantuan yang Baitul Mal lakukan. Jadi untuk beberapa tempoh ini kita telah mengadakan untuk Ramadan ini saja kita mengadakan. Fokus untuk kasih Ramadan. Dan kasih Ramadan ini adalah untuk kita meringankan bebanan mana-mana mereka yang pertama ialah kepada asnaf, dan kita banyak asnafnya di seluruh negeri Sarawak, dan kedua ialah kepada yang terkesan yang telah kita kenal pasti, dan juga ketiga adalah mereka yang memerlukan. Dan melalui prasarana UDC ini, Rumah Distribution Center, kita telah mampu memudahkan usaha-usaha untuk mengagih ini. Ia berjaku menyenyak maya di Randau udah berjadi ke program Kasih Ramadan 2022 di Rumah Distribution Center UDC Medan Hamidah Demak Kuching kemari. Bahawa programnya bantu berengkah disaduang agai 30 penerima di UDC lalu ditangkan lima pintu bilik di Kampung Bintawak, Kampung Siol Kandis ngau Kampung Demak. Di Bintangor, Kaban Kunsil Negeri Meradong Datuk Ding Kuong Hing udah berjadi ke Bazar Ramadan Bintangor ke diatur bersemak ngau penyangkai feri kena lemai hari Minggu tu tadi. Awaknya belak dikena Datuk Ding ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Kaunsil Pelilih Meradong ngau Julau MDMJ ti udah berbendar ngemujur ke Bazar Ramadannya dibuka. Kuya ketegal pandemik COVID-19 2 tahun ke udah, Bazar Ramadan ndak boleh digagak bakal selama. Kelimpah harinya sidak ke berjual dia ngarap ke Bazar Ramadan tahun tu, tau benar nambah ke penatai ngagai ruang bilik sidak. Agi berberita berkawal ngau Bazar Ramadan. Pemutus ngemendar ke Bazar Ramadan diatur baru tahun tu nerima timbal ke mana hari mensia mayuh yang kaum sidak ke berjual. Pemerintah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bising ngerandau bertanya ke penemu bala mayuh ke datai berbeli ke pemakai berbazar Ramadan Imat Matang kemari. Menganggap benda tu sebagai benda yang berbeza lah sebab kan dah tahu 2 tahun kita SOP, eh, kita berkuarantin kan kan saya dah berbazar tu. So kan masih di era pandemik tu nak. Okay, first kali jaga SOP and jagalah penjarakan sosial kita untuk mengelakkan yang berlaku lagi pandemik yang dapat menghalang benda tu buka. Bela mantai ke pengaga diri siku ari sidak ke berjual dia Nor Sita madah ke ia bakal bala bukai udah nganti bazar Ramadan dibuka baru kenyau 2 tahun tu lalu ngarap ke uliah diatur belama bakal subak. Perasaan kami amat-amat gembira lah. Dah 2 tahun lebih dah si dapat berdagang macam tu. Tu lah paling gembira bagi kami lah dalam tahun tu. Mudah-mudahan ya kita tu terus macam tu pada yang mengunjung bazar Ramadan tu diminta daknya ngikut SOP lah. Jaga kita pun. Pemerintah UKAS megak bising ngerandau pengatur Bazar Ramadan Seratu, Zaini Potop, tim Jaku terima kasih ngagai semua kedatai ti udah ngayan kediri ngasi ketangkan atur Operation Standard SOP ke udah diletak. Assalamualaikum. Kami sebagai penganjur Bazar Ramadan Kimat KK tu mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengunjung-pengunjung yang sudi mengunjung dan masih mengikut SOP yang telah kami tetapkan dan tidak penjaja-penjaja di situ pun kami mengucapkan ribuan terima kasih kerana mau mengikut SOP yang dipadah kami, semua jarak-jaraknya, semua yang makin penutup muka, mask apa semua lah. Terima kasih supaya kami dengan niat tu juga kami menjemput mana yang belum datang ke bazar kami orang tu sudi-sudi lah datang mengikut SOP yang kami tetapkan, tempat masuk dan tempat keluarnya semua ada. Ha, ya lah. Ya, terima kasih. Ngalih ngagai report nintiang hari COVID-19 di Sarawak. Negeri itu kemarin ngerekod 328 kes positif baru COVID-19 ke direport kenyadi ber 23 pelilih menua. Ngaunya semua penyampau kes positif di Sarawak nakak kemari manggai ngagai 300,264 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media madah hari penyampau kes barunya 163 kes berkategori 1, 162 kes kategori 2, 2 kes kategori 3, ngau siti kes kategori 4. Lilih menua ting rekod kes barunya bakal diayan ketu. Berpenerang media kesebaka JPBN Sarawak megak madah ke siti kes pemati nyadi di Kuching kena 2 April 2022 kelimpas siti kluster di Tuku Kepunas ianya kluster DTI Bekenu 2 Subis. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Mensia mayuh dipinta semampai nyaga pemeresi, takah enggau pangan diri sereta ngemeranka pengawa nyeliah pengelekai Covid 19.